Takulandirani ku special program ina yapadera imene panopa tili ku Mthunzi Funeral Services chapel chawo mzinda wa Blantyre. Thambo lagwa zativuta mtengo wagwa. Jeffrey Kapusa Mr. Splash munthu amene waphunzitsa anthu ambiri ndithu makamaka za pakanema muno Malawi watisiya. Ndili panopa ndilibe mawu ambiri. Ndine munthu mmodzi amene wakhudzidwa ndi imfa kwambiri chifukwa choti ndinalinso munthu mmodzi amene amaphunzira zambiri kuchoka kwa malemuwa. Yembekeza mzimu wanga kufika umuzi wanga nitamuona mpulumutsi ofera zoibazanga sufuna kupita nane tiwoloke yolodano tilowe mukenani sufuna kupita nane sufuna kupita nane tiwoloke yolodano tilowe mukenani sufuna kupita nane. Yerusalemu watsobano simuza kala jisoni simuza kala za kulira zaifa zose zizata. Yerusalemu watsobano simuza kala jisoni simuza kala za kulira zaifa zizata. Sufuna kupita nane tiwoloke yolodano tilowe mukenani sufuna kupita nane sufuna kupita nane tiwoloke yolodano tilowe mukenani sufuna kupita nane. Ndi Nzwanya munthu wankulu Wellington kuntaja phiri thambo lagwa zativuta kuvuta kwa chende kweni misozi ngokhera mmimba ndiye yes inetu nayo ndichi khulupiriro kwambiri kuti mbali achita bwino apeza bwino koma zativuta mmene chikonzedwe cha Yehova si chathu inenso ndiolira kwambiri mukudziwa bwinobwino sinkhaniso tingaichokambirana Jeffrey ndine
tagwira ntchito limodzi nthawi kwambiri MBC panthu amene TVM imayamba dziko la Malawi likudziwa kuti adala anthu oyambirira kunyamuka kupita ku Namibia tinapita ku Zimbabwe kuma training kubwera kuzamba television Malawi that time Jeffrey adala oyambirira kukhala munthu amene tinambomona tikadi upresenta umatere kufa ntchito yake imene anaonetsa yeye ukadaulo wace angakhale ku Namibia yako kuna limene kuti akangoti wakhala pa TV Joff ndolo mutachita kudzutsa usiku kuti ase hey tabwera na chimwene muyankhule pa wireless sidali iye zachibadwa mene maonera chifasi kuti samaita nazo struggle basi you could just pick the microphone, you could be there and deliver the program. Anthu ambiri adamudziwa Joff pa nkhani ya program ya Splash On izo ndimene zimachitikira kunjapo koma munthu chanali ma talents osiyana andi talent olemba news nkuluja ngakuti mantumiza ku assignment mudziwa kuti ku TV mukujefe nthawi zambiri maenda mwina tidali mwayi umaita ma presidency Joff akangofika kunja kumene ukafika yeyoko simatenga nthawi ng'ono mopezana kuti ndithu basi uyu story nthawi yomwe yabwera panalibe unoti could miss the deadline. That was Joff for you. Give me an assignment panthawi nayo yonse kamunzidzimutsaka kuti tackle subject etundwanje Jeffrey come up with a very comprehensive reporting madabu ansitukodi akuluwa bwanje. That's one. Secondly, kuwerenga kwa news. Joff ndio unataka unotimati tikapeza una kuti tina pereka news anka wina kuenda mena tachita semester akangoticha chitika china chake timangoti chamangani kwa Joff ndikune kuti angovala jacket kumtunda kutaya yache angakhale ukavaleka budula but Joff will come on the stage and deliver the news nenga tikapena achita panga rehearse ngati kapena munamuza anakonzekera iye basi bola kasopo basi kuchita ku Twitter tinsidze racket tekele you'd get on air right away and you deliver the news bwino anali muntu with prompt talent that was just there in him. De tikamagamba zone kuti taluza muntu anthu taizanti mangokamba koma Joff we are saying the truth muntu wapita tonse tidzapita makumbukira katolika ni nyimbo yokuti tidzikumbukira kuti tidzafa tonse ifa ibwera saka tikuganiza zina zulo inakwira muntu zathu itidikira ife ndithu lero tiripo ndimene tikuchitira kuno kunthunzi funeral services thambo lagwa zativota Jeffrey wapita sitidzamuonanso ndi chinthu chimodzi chimene ineyo pomwe ndili pano ndakhulupirira tizoona kuti imfa iliko. Ningofuna te muonere clip iyi imene Joff amayankhula za moyo wake. Yeah, my life has just gone that way, and you know, Mr. Splash today, something I never expected, something I never thought about. I'm a Zomba guy. I grew up in Zomba, was born in Zomba. I did my school in Zomba, my whole primary, secondary. The rest I did it in Blantyre. So when I came in here, I remember there were days I was nobody, you know, walking, you're nobody. Nobody would say Mr. Splash or something like that. And until it happened that when I was working for MBC, because I'm no longer working there, when I was working for MBC, then we came up with this music show, that's Music Splash. And this is Jeffrey, Mr. Splash Kapusa. Splash On. I was working at Kanengwendirongo at Auction Holdings in the account section. I was issuing checks for growers in the Longwe. Those who are selling tobacco, they know what I mean. I was taking the checks to the chief controller and the general manager to sign them. But I used to like to go have lunch, especially when I'm paid off, when I go to get money at the city center. So there was USAID, is it USAID? Offices right there. So they were showing afternoon news. Yeah. So like every lunch I would travel from Kanengo to city center to watch news.
So if you go through that, at least you know what it is. Kungori masiku ayambirira, we were just trying to do what we think we can, using your creativity, innovation, and being stylish. You know, TV is about style. It's a fashion. If you just go like you don't care, then nobody's going to take care. Ine ndine Elitankalo, ndinolemba nkhani kwa inesi ya Planter Senate. Ndiye utenga unakupeza nini? Mwina choyambirira nene kuti ndakhala ndikudziwa kunena kuti Jeffrey Kapusa akudwala chifukwa choti tagwirako ntchito ndi sister wake Amikani. Ndiye ndakhala ndikamuona ndithu kuchipatala ndi tsiku lomaliza kamuona linali dzulo ku Queens. Ndi tinamuonera pa window because tinakanika kuti tilowe mkati komano sitimayembekezera kuti titha kumva nthenga ngati umenewu kuti pofika tsiku la lero akazonena kuti watisiya. Komano mwina tingovomereza kuti ichi ndi chikonzero cha Mulungu kuti ndimene anakonzera kuti zinthu zake zikhalire. Inuyo muzamukumbukira ndi chani Jeffrey? Jeffrey anali munthu mmodzi amene dzina lake linali losasowa mwina makomo anthu ambiri mdziko muno. He was a household name chifukwa mwinanso chonena kuti ndi mmodzi mwa anthu amene anayambirira kugwira ntchito ku wireless yowulutsa mawu yakanema ya MBC, komanso kuti anachoka kwambiri ndi program yake ya Music Splash. Paliponse ndithu makomo ambiri anthu amati akamva dzina la Jofu anali munthu onena kuti amamulemekeza, ndipo ndikupeza nena kuti anthu ambiri lerolo ndi okhumudwa ndi kumwalira ndi imfa ya Jeffrey Kapusa. Inde tikudziwa zono kuti anadwala ndithu komando sitimayembekezera kuti angapite tsiku la lero. Ineyo ndinokhudzidwa kwambiri ndi imfa imeneyi because yatenga munthu amene ngati dziko timamudalira, amene ngati dziko analonena kuti anapanga set ma standards mwinanso ma presenters anthu ambiri mdziko muno, komanso anabweretsa poyera luso la anthu oyimba ambiri m'Malawi muno. Kuno kumibawa tagwiranso naye ntchito m'madepartment osiyana-siyana asanapite m'makanema ena ndi ena. Taluza chipilala cha utola nkhani. Jeffu tinadziwana naye kalekale tikuyamba ntchito za utola nkhani zatabwera ku TVM, koma ine sinali ku TVM nthawi imeneyo, nali kwina maso nakhala naye ku Lilongwe ali ku TVM. Timagwirira ndithu ntchito limodzi, kuyendera limodzi. Chimene nganenepo ndichona kuti Jeffrey amakonda ntchito yake. Ndi mmodzi mwa atola nkhani oti amakonda ntchito yawo m'Malawi munomu. Ndipo timusowa chifukwa cha zimenezozo, timusowa chifukwa cha kucheza kwake. Chabwino zozo zachitika koma tidzamukumbukira mpaka nakalekale. Komanso tingodandaula kuti atola nkhani panopa ambiri atisiya zinzathu. Komano mzimu wake wa Jeffrey uwuse muntendere. Jeffrey amakonda ntchito, Jeffrey amadziwa ntchito. Mudziwa ino program yake ya Mr. Splash nthawi imeneyo anali ngati household name nyumba iliyonse. Winaliyense ndi mwana yemwe. Ndipo anthu amakhala ikuyamba mmene TVM timadikira kuti tikaonere program imene chayi. Komo ndi komo. Pepani. Itu zativuta. Itu zikoma kwambiri. Ndi mmene ndikuchezera ndi anthu angapo pamalo pano. Pano ineyo ndinobalalika pokhulupirira kuti zoonadi munthu amene tinali naye dzanali ine nayi ndi chikhulupiriro kuti mmene timakamuona ku chipatala zoonadi m'bale wathu achira. Tambulagwa waduka lende. Kulira wa mawondo wa maso ulipo nangati tani popeza mwina ndi nthawi zonsezi timangoyamika chauta, komano Jofu anali munthu amene anali m'bale wanga ineyo kamba kuti takulira limodzi. Komanso Jofu ndi amene anali one of the founding members at TV Malawi, Television Malawi. Iwo anali gulu loyambirira lenileni anthu 13 chifukwa ife tinali ngati anthu 17. Anthu 4 amene tinali mbuyomu ndi amene tinasala kumapita inafe ku France, aswina kupita ku South Korea, kuntaja kupita ku France, pamene pacha training iso ku Domasi. Koma iyeyo anali gulu loyambirira la anthu 13 na janapita ku Namibia. Ndi atabwera kumeneko
tagwira naye ntchito mmene timati 1st April 1999 kumayamba TV Malawi. Titavutika kwambiri, kuvutika anthu atatinyoza kuti TV singayambe chani, nyimbo zinatuluka, koma Jeffrey anachirimika kuti tiyambabe achimwene osadandaula. Mmene timayamba pa 1st April 1999 kulusa kuti tamba kulusa ma program, iye anangi program. Amapangidwa producer wake oyambirira anali Sam Malunga, alibe wachi, ndi amaita kuti Music Splash. Music Splash iye nkuzatengano zina lokhala kuti brand name yake Mr Splash. Ndi Mr Splash idea yawo inali maglasi, woterowa amavala maglasi splash on. Akatero ziko lonse lachitatu ali yense Saturday, lachitatu ndi Saturday program jamati kamatuluka ali yesa mathamangira pabalaza kukaonera TV Malawi kuti aone Mr Splash. Ndiye iwo anali aluso kwambiri kamba kuti amapanga program ija, koma mina amasangira nyimbo zawo ndikupangaso present. Tingane kuti Malawi yese ino panalibe. Komanso news ndiye ndagwira naye ntchito ma department osiyana chipo ineso kwa TV kondagwiraso ma department onse. Ndine mmodzi amene ndagwira ma department onse ku TV. Kuyambira production iko, ku news, administration, regional manager, mpaka na chief producer wake, ma department onse ndagwira. Koma uyu Jofu anagwira kwambiri ku production ndi ku news. Ndi anali mtolankhani mbambande wapanga cover a president ku United Nations. Iye uja wapanga cover ma stories amene timati awawa ndi high profile VVIP. Iye uja kupanga. Komanso news anchor anali news, amapanga news. Ndiye mukonda kuti munthu awapanga za entertainment. Music Splash akapanga email reporting high profile cases, ma stories apa mwamba. Akupanga so news, akupanga so news outlook. Anali munthu uja woti prolific, chizungu chake chimene versatile, all rounder, koma wansangala. Ndiye mtati muonesese ambiri amulira kwambiri Jofu. Ambiri amulira. Ineyo ndi mmodzi wa iwo amene ndingane kuti ndikusowa mawu kuti ndingamulire bwanji kamba kuti olomati ukaenda naye ulendo wina umene ndimakumbukira kwambiri utola Chansa College timapanga cover graduation tikubwera pa thondwe pa chetinayima takati ngoyo peza kuti ma drink anabwera amai okalamba edale woman okalamba akuti akapusa Mr Splash imani pompa mai uja napita pamene pajapaliti ma shop ndikugula drink akuti inuyo mumwe drink chipo chimene mapanga inu mmatisangalasa kwa Mr Splash you know kumizi ngati umene koko and across the board osati achinyamata okha komanso ndi akuluakulu ndiye tikulira kwambiri pepani ine tutenga nthawi zambiri mama ukangokucha ndimakonda kudzuka around 5 o'clock. So ndikadzuka muja ndimapanga zina kumati half normally I switch on my phone. So when I switched on my phone, the message that started babbling on my phone, one of which was ukambaza imfa ya Jeffrey. Ndithu pompo nkhongono zanga zinazizira nadzuka ndi mphamvu imenera ku mapompo zinandikhudza kwambiri fa ndi makhamu mkolokosa mndineba pamene makhala ine sipatali kwenikweni ndikwadziwa. So I was so shocked. Ineyo the late Jeffrey ndinamba kwatsatira time ine amapanga program. Ineyo when I was growing up naindi kumbota nzagwenchito ku Kanema mafanza gwenchito pa Kanema nzawerenge news nzapanga program osiyana kotero TV imene time ine television Malawi ndinali mmodzi mwa ma followers ndimayitsatira kwambiri moti program ya Music Splash imene yamakamba waliko icha ni program imene so ndimayitsatira kwambiri. Lachitatu linali lonse Saturday lonse timasamba titu program imene inali program yapadera program yapadera timadikira nditu timaona program timadikira kuti Mr Splash labwa ndizo dani moti wakati kuli presidential dale kuli zina zake kuti yasokonekera timaona kuti wiki imene sinaende bwino timafika nditu kuti something is missing. Kenako ndachita maphunziro anga ndapanga za utolankhani ndachitika mwaidi khumbo langa mmene ndinakonzera kuti ndimafanza kugwira ntchito kumeneko zinathekadi kuti ndapitako. I met him now personally. Ine ndimamkumbukira Jeffrey interaction yathu ifeyo ngati anyuwani time ine 2007
anatilengera pambali ndi tukutilangiza tilangiza ndizotapanga mabwena kuno ndi ku TVM kuno ko munthu umachuka wapanda kuchuka ukachuka wapanda kuzitenga bwino sizithaso bwino andi chosangatsa chake iye amazipeka example ya iye anoyitsanzo ndine ineyo nachuka ndipo kuchuka kwa ine pabesa meyangatani zomwe ndizoonadi so zinthu zina ma decision ina amene napanga moyo mwanga akandiuza ndithu personal sindapanga decision zabwino so you guys in your please make sure you avoid musaza kumane ndi situation ngati ndiyo imeneyo so iza kuti titakumona no ngati nomepo mulangizi ndithu amathakuruza akulu ine mabwera kunoko kuchuka muchuka pompano muzitere muzipanga chonchi china yacho ili mentorship ya news reading because neso mmene namnani chidu neso zowerenga news he was one of the mentors because you know that guy kamowerenga news mata alikatswira kamowerenga BBC star kanezi cha akamawerenga nditu intro ya news ja mukhangati kuti iyeyo ndamene amaphika news izo koma ayi ndithu amakhala ngowerenga zinthu zakunsidwa ndi anthu ena kumadziwa bwene upanga pose kumadziwa how you present kumadziwa how you even look at the screen projection kumadziwa kuti timapanga bwanji iye amazitsata zonsezo so zonsezo kwa ineyo ngati upcoming news leader timaphunzira akamanga munapanga tiye ndikaone so amakhangala kuti kuphekesera moyo ife tikamaona akupanga timaona ngati kuti izimenezo sitingazikwanitsa koma iwo jamati panga encourage afana no izi zotheka mutha kuzikwanitsa so kumukumbukira Jofu ndikumukumbukira mu ntchito zake zabwino ngati zimenezo kuti anali ngati mlangizi anali mphunzitsi komanso ndikumukumbukira anali msangalatsi magawo atatu amene ndikumukumbukira moti tizamusowa talent yake inali very unique ndipo akamati sitizamupezanso Jofu ndi crop ngati imeneyo nditudito thank you so much ndi mmene tachezera kunoko ndithu khalani pompo tikati kupatsani zotsatira Well,
Jeffrey was very talented, as we all know, very popular. As you can see, social media is the whole story is about Jeffrey. So he will be sadly missed by many people. All of us will miss him because he was also a very nice person, and we were, there for him, and he was also there for us. So we just, wanted to be with the family today and just comfort them in their time of loss. Yes, I was with his daughter today, and obviously sister. Jeffrey, as I've just said, he was so loved because he was also very happy-go-lucky. Even though he, even when he was sick, he was still there for everyone. Everyone used to go and visit him. He made jokes out of things. He never took, like a burden on him. He was still, calling people, chatting with everyone, and it's just sad that we've lost Jeffrey, and he was very young. So young talent gone. Jeffrey was always, when you needed a friend to talk to, you could pick up the phone and ask for advice. What do you think about this? So it's, it's sad, and we will definitely really miss Jeffrey Kapusa. Jeffrey Kapusa, timusowa kwambiri chifukwa monga aliyesa kudziwa mwina malawi muno tikambeka mwina kumbali ngati ya dziko anali munthu wodziwika chidule timanati mwina celebrity. Dzina la Kapusa mwina linamveka kwambiri kudzera kwa Jeffrey. Paliponse pamene timapita anthu akutiona mwina ine mungondiona amatha kudziwa kuti Kapusa. Komanso ngati kubanja timusowa kwambiri, anali munthu wolimbikitsa chibale. Pamene papita Jeffrey anthu amadziwa kuti pali munthu amene amatha kucheza ndi anthu, ndipo ngati kumbali ya ana mbali mwina masukulu chani akamuona kuti ndi ntchito yake ana ambiri amakhala kusilira. So chinali chilimbikitso ku banja even nkhali anthu amene otizungulira kuona kuti Jeffrey amakhala wolimbikitsa. Timusowa Jeffrey pa ntchito zake, anali munthu oti tamudalira kwambiri.